Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Ҫӗр тивлечӗ». Ял хуҫалӑхне тата ҫӗр ӗҫченне халалланӑ кӑларӑм. Август уйӑхӗ – тыр-пул пуҫтармалли вӑхӑт. Мӗнпур хуҫалӑх ҫак ӗҫе пуҫӑннӑ ӗнтӗ. Анчах ваттисем ахальтен хиртине ан мухта, кӗлетрине мухта тесе каламан. Ҫурхи ӗҫсене мӗнпур хуҫалӑх йӗркеллех вӗҫлерӗ пулин те малтан ҫумӑр ҫумасӑр хур кӑтартрӗ. Хӑш-пӗр районта чрезвычайлӑ лару-тӑру пирки пӗлтерме тиврӗ. Халӗ вара тыр-пул пуҫтарма вӑхӑт ҫитсен эрне-эрнипе ҫумӑр ҫӑвать. Ҫавӑнпа та вырма ӗҫӗсем пирки ҫитес кӑларӑмсенче калаҫӑпӑр. Паянхи темӑсем патне куҫар. Ҫынна ермес, анчах сиенсӗррине пӗлтермест. Сыснасен Африка чуми экономика катастрофи патне илсе ҫитерме пултарать. Тыр-пул вырӑнне машинӑсем йышӑннӑ. Ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене пӑсакансене тата ҫирӗпрех явап тыттарӗҫ. Сыснасен Африка чуми. Ҫак чир пирки паян илтмен ҫын ҫук та пулӗ. Ҫынна ермес. Чылайӑшӗ ҫакна илтет те лӑпланать. Эппин, чӑх-чӗп е сысна грипӗ пек хӑрушӑ мар. Тӗрӗссипе вӑл чылай хӑрушӑрах тата сиенлӗрех. Чӑн-чӑн катастрофа пулма пултарать теҫҫӗ специалистсем. Чире сиплеме те, асӑрхаттарма та ҫук. Пӗртен-пӗр ҫул ҫеҫ сыхланмалла. Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Пуҫласа Африка чумине 1903 ҫулта Кӑнтӑр Африкӑра тупса палӑртнӑ. Шӑпах ун чухне унта Европа сыснисене ӗрчетме шутланӑ. Анчах ҫӗнӗлӗхе пурнӑҫа кӗртме май килмен. Ахӑртнех, нихӑҫан та май килмӗ те. Мӗншӗн? Африкӑри хир сыснисем ҫак чир-чӗре ҫӑмӑллӑнах чӑтса ирттереҫҫӗ. Пӗрре чирлесен иммунитет йӗркеленет. Хӑйсем чирлемеҫҫӗ пулин те ыттисене ҫӑмӑллӑнах ертеҫҫӗ. Вируса пӗр чӗрчунран теприн патне сӑвӑс куҫарать. Ҫавӑнпа Африкӑра чире пачах та пӗтерме ҫук. Чума паллисене 1957 ҫулта Португалире тупса палӑртнӑ. Унта вӑл Анголӑран килнӗ. Унтан вӑл ытти Европа ҫӗршывӗсене те сарӑлнӑ. 1960 ҫулта Испание, 64 ҫулта Францие, тепӗр виҫӗ ҫултан Италие, Бельгие, Нидерланда ҫитнӗ. 80-мӗш ҫулсенче Америкӑри хӑш-пӗр ҫӗршывра, Бразилире, Кубӑра, Доминикан Республикинче тата Гаитире тупса палӑртнӑ. Юлашки икӗ ҫӗршывра чире пӗтерес тӗллевпе мӗнпур сыснана тӗп тунӑ. 1977 ҫулта Одесса порчӗсем урлӑ мур Совет Союзне лекнӗ. Уйрӑм ҫынсем хӑйсен сыснисене портри каяшсемпе апатлантарнӑ. Чир-чӗре ҫур ҫулта пӗтерме май килнӗ. 2007 ҫулта вара Африка чумине Грузире тупнӑ. Кунта ветеринари тытӑмӗ тӗппипех арканнӑран чире вӑхӑтра тӗп тӑвайман. Икӗ ҫулта 65 пин сысна вилнӗ. Чир ҫут ҫанталӑка куҫнӑ. Чечня Ҫурҫӗр Осети тӑрӑх саланнӑ. Ҫурҫӗр Осетире какай хакӗ чаксан аша вӑрттӑн Ставрополь тӑрӑхне илсе тухса сутма тытӑннӑ. Унтанпа ҫӗршывра 909 пин сыснана вӗлернӗ. Тӑкака саплаштарма бюджетран 2 миллиард та 3 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Кӑҫалхи август пуҫламӑшӗ тӗлне Раҫҫейри 13 субъектра 105 пункт шута илнӗ. Ярославль, Тверь, Тула облаҫӗсенче, Ҫурҫӗр Осети, Алани Республикинче, Мускав, Краснодар тӑрӑхӗнче, Ростов, Воронеж, Смоленск, Волгоград, Тамбов, Саратов, Белгород облаҫӗсенче чир пур. Пурӗ 58 сысна, 45 хир сысни тата икӗ инфекциллӗ объект шута илнӗ. Мур сарӑлнин сӑлтавӗ ытларах хӑрушсӑрлӑх йӗркине уяманнипе ҫыхӑннӑ. Африка чумин вирусӗ сыснан мӗнпур организмне сарӑлать. Унӑн ӳт температури 40-42 градуса ҫитет, ӳчӗ хӗрелет е кӑвакарать, шалти органӗсене юн каять. Тулашран пӑхсан чире пӗлме ҫав тери йывӑр. Вӑл питӗ хӑвӑрт пӗр паллӑсӑр аталанма та, выльӑха нушалантарса вӑрах вӗлерме те пултарать. Выльӑх 100 проценчӗпех тенӗ пек вилет. Чӗрӗ юлсан та кун пекки питӗ сайра, вирус пӗтмест. Ҫавӑнпа та мӗнпур выльӑха вӗлерме тивет. Профилактика майӗсем шухӑшласа тупман. Чирлӗ чӗрчунсене сиплеме чарнӑ. Вакцина ҫук. Специалистсем ҫитес 20 ҫул пулмасть те теҫҫӗ. Сыснасен Африка чумин 22 генотипне тупса палӑртнӑ. Вирус ҫав тери чӑтӑмлӑ. Вилнӗ сысна ӳтӗнче вӑл вунӑ эрне, выльӑх каяшӗпе тӑпрара пилӗк уйӑх, шӑнтнӑ какайра, сивӗлле тӗтӗмлентернӗ кӑлпассире тӑватӑ уйӑх таран пурӑнать. Чир паллисене Чӑваш Республикинче тупса палӑртман. Анчах ҫакӑ сыхӑлӑха чакармаллине пӗлтермест. Пирӗн тӑрӑхшӑн уйрӑмах хӑрушӑ пулма пултарать вӑл. Пирӗн пата вӑл мӗнле-ха чирлӗ сыснасенчен е ҫав чирлӗ сыснасем Африка чуми пулнӑ субъектсенчен илсе килнӗ сыснасемпе е выльӑх-чӗрлӗх продукципе килме пултарать. Унсӑр пуҫне ӑна ҫынсем те илсе килме пултараҫҫӗ. Унсӑрӑн пуҫне ӑна ҫынсем те илсе килме пултараҫҫӗ. Ҫи-пуҫпа, атӑ-пушмакпа та. Пирӗн республикӑна илес пулсассӑн, пирӗн республика пӗчӗккӗ, ялсем пӗр-пӗринчен аякка вырнаҫман. И Африка чуми республикӑна килсе ҫитес пулсассӑн, вӑл ҫав вара пӗтӗм пур сыснана пӗтерме пултарать. Инструкцине пӑхӑннӑ тӑрӑх ҫак сыснасене пӗр хуҫалӑхра та пулсассӑн ҫак сыснасем чирленӗ пулсан е вилнӗ пулсассӑн ҫак ялта пӗтӗм сыснасене юн кӑлармасӑр препаратсемпе вӗлереҫҫӗ и ҫунтарса яраҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн ҫак очаг йӗри-тавра 5 е 20 километр таран зона хупӑ зона тӑваҫҫӗ. Унта ӗнтӗ пӗтӗм сыснасене шута илеҫҫӗ, вӗсене сутма чараҫҫӗ, килте пусма чараҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн ҫак сыснасене пуҫтарса пурне те мясокомбинацине яраҫҫӗ. Выльӑхпа ӗҫленӗ хатӗрсене, помещенири кирлӗ мар япаласене, ҫиелти ҫӗре мӗнле калас та уничтожать тӑваҫҫӗ, ҫунтарса яраҫҫӗ, тӗп тӑваҫҫӗ. И йӗри-тавра ҫак помещени таран дезинфекци тӑваҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫак территорире ҫулталӑк сысна тытма юрамасть. Ку пӗрремӗш хӑрушлӑх зонине пырса тивет. Вӑл чума тупнӑ вырӑнтан 5-20 ҫухрӑмри территорие сарӑлать. Иккӗмӗш хӑрушлӑх зони 100-150 ҫухрӑма тӑсӑлать. Кунта выльӑх-чӗрлӗхе пӗр вырӑнтан тепӗр ҫӗре куҫарма, ирӗкре тытма чараҫҫӗ. Чир-чӗре сарма парас мар тесе Раҫҫей правительстви сӗннипе Раҫҫей ял хуҫалӑх надзорӗ сысна тытакан хуҫалӑхсене хӑрушсӑрлӑх мерисене ҫирӗплетме ыйтнӑ. Россельхознадзор специалисчӗсем, управлени специалисчӗсем ку енӗпе проверкӑсем, ятарлӑ проверкӑсем ирттереҫҫӗ. Ҫак проверкӑсем мӗн кӑтартаҫҫӗ-ха ӗнтӗ? Нумай хуҫалӑхсенче хупӑ режимпа ӗҫлеменни палӑрать. Значит, нумай хуҫалӑхсенче дисбарьерсем ҫуккӑ, санпропускниксем темелле ӗнтӗ, ҫынсем переодеваться тума пултараҫҫӗ та. Унсӑр пуҫне ятарлӑ тунӑ картасем ҫуккӑ. Ҫак япаласем ӗнтӗ вӗсем пурте Африка чумине хуҫалӑха кӗме пултарасса пӗлтерет. Ҫак йӗркене пӑхӑнманнисене чӑнахах та акӑ 2012 ҫул та тӗрӗсленӗ предприятисенче 55 хуҫалӑха штраф тыттарнӑ. Вӗсенчен, например, икӗ хуҫалӑхне суд решенийӗпе пӗр хуҫалӑхне 15 куна, тепӗр хуҫалӑхне 90 куна хупса лартнӑ. Пилӗк предприятине управлени панӑ предписанисене пурнӑҫламаншӑн вунӑшар пин тенкӗ штраф панӑ. Манӑн тата ҫакна каласа хӑварас килет. Ку паянхи куна иличчен штрафсем пӗчӗкке пулнӑ. Акӑ 5 августран пуҫласа ҫак ветеринари санитари правилисене пӑхӑнманнишӗн штрафсем нумай ӳснӗ. Ҫынсене илес пулсассӑн малтан 500 тенкӗрен пуҫласа 1000 пулнӑ, халӗ 3000-тен пуҫласа 4000-чен. Должноҫри ҫынсене 1000-рен 2000 тенкӗ пулнӑ штраф, халӗ вара 30 000-рен 40 000 пулать. Унтан хуҫалӑхсене, хӑй хуҫалӑхсене илес пулсассӑн 10 000-рен 20 000-рен пулнӑ штраф, халӗ вара 90 000-рен 100 000 яхӑн пулать. Хӑш-пӗр статьясемпе даже 500 000 те ҫитме пултарать. Республикӑра 104 сысна ферми шутланать. Вӗсенчен 103-шӗ хупӑ режимпа ӗҫлет. Хӑрушсӑрлӑх йӗркине чи ҫирӗп пӑхӑнаканни, 4-мӗш компартментпа ӗҫлекенни «Авангард» пӗрлешӳн Ҫӗрпӳ беконӗ уйрӑмӗ. Ҫӗрпӳ беконӗ сысна усракан тата самӑртакан республикӑри чи пысӑк предприяти. Пӗр харӑсах 40 пин пуҫ выльӑх тытаҫҫӗ кунта. Ҫулталӑкне 90 пин пуҫ таран самӑртса сутаҫҫӗ. Чир ҫитни предприяти ӗҫӗ-хӗлне пуҫӗпех чарса лартма пултарать. Ҫавӑнпа та Африка чуми пирки информаци сарӑлсанах сыхӑлӑха темиҫе хут ӳстернӗ. Кунта килекен транспортӑн темиҫе дисбарьер витӗр тухма тивет. Пӗрремӗшӗ ҫур ҫухрӑмра, ҫул хӗрринчех вырнаҫнӑ. Килекен машинӑсен кустӑрмисене ятарлӑ шӗвекпе сапаҫҫӗ. Иккӗмӗш барьер предприяти картишӗнче. Тавар илме килекенсен транспорчӗн те, предприяти машинисен те тасалӑх ҫулӗн пӗр пунктне те сиктерме юрамасть. Таса мар машинӑсене пӗрре мар ҫума янине те пытармаҫҫӗ кунта ӗҫлекенсем. Выльӑх-чӗрлӗхе кӑларакан пунктра та шала кӗртмеҫҫӗ. Сыснасене чӳрече витӗр сӑнама пулать. Тараса кунтах. Ҫакӑ йӑлтах таса мар зонӑра пулса иртет. Кунта ӗҫлекенсен те кашни кунах ҫирӗп йӗркене пӑхӑнма тивет. Пирӗн ӗҫлекенсем санпропускник тетпӗр ӗнтӗ, ун витӗр полностью хывӑнса тӑхӑнса кӗреҫҫӗ. Кунне виҫӗ хут кӗреҫҫӗ пулсан, вӗсем, значит, кӗнӗ чухне, тухнӑ чухне хывнаҫҫӗ. Ҫак хӑйсен тумтирне вӗсем кунне виҫӗ хут кӗреҫҫӗ пулсан, значит, виҫӗ хут улӑштараҫҫӗ. Пирӗн унта специальный машин пур, специальный утюг пур, вӑл машине ҫуса, дезинфекци туса, утюгпа утюгласа ун хыҫҫӑн тӑхӑнаҫҫӗ, чтобы ӗнтӗ ҫак чир-чӗрсем пин-комплекса ан кӗтсӗр тесе ӗнтӗ. Ҫӑвӑнмалли пӳлӗмсем хыҫҫӑн таса зона. Унта ют ҫынсен кӗме юрамасть, вӑл шутра пирӗн операторӑн та. Африка чуми сарӑлнӑ регионсене шута илес пулсан, ытларах чухне вӗсем ҫын айӑпӗпе хур курнӑ. Тӗп ҫитменлӗх хӑрушсӑрлӑх правилисене уяманни. Хӑйсен хуҫалӑхне тытса пыракансене, фермерсене уйрӑмах пырса тивет ку. Ҫирӗп йӗрке тытса пыма вӗсен ытларах чухне вӑйӗ те, укҫи-тенки те ҫитмест. Африка чумипе кӗрешесси паян пурин те пӗрлехи ӗҫӗ пулмалла. Паянхи кун те ҫак Африка чуми пирки хаҫатсенче тӗрлӗрен статьясем кӑларатпӑр. Халӑхсене ҫак статьясене ӗнтӗ кам хаҫат ҫырӑнман пулсан та эпир вӗсене ҫитерсе паратпӑр кашни киле пирӗн комплексран 20 километр радиусри вырнаҫнӑ ялсене. Пирӗн паян пире мӗн пӑшӑрхантарать ӗнтӗ? Чи малтан пире пӑшӑрхантарать ӗнтӗ ҫак ялсенче личный подсобный хозяйствӑсем тетпӗр. Вӗсенче паян сыснасем пур. Вӗсен сыснисем урамсем тӑрӑх та ҫӳреҫҫӗ. Унсӑр пуҫне фермерсен сыснасем пур. Унсӑр пуҫне пӗчӗкрех хуҫалӑхсем сыснисем пур. Вӗсем ҫак вӗсене кирлӗ чухлӗ ҫак чир-чӗр ан кӗтӗр тесе упрама пултараймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр енчен ҫак юнашар ялсенчи ҫынсене, фермер хуҫалӑхӗсене, ял хуҫалӑх предприятийӗсене сӗнесшӗн урӑхла выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетмелле тесе. Мӗншӗн тесен ҫак чир-чӗр пирӗн пата килмест пуль-ха ӗнтӗ вӑл. Но килсен ҫак 20 километрти радиусри сыснасене вӗсене пӗтӗмпех пӗтереҫҫӗ. Унсӑр пуҫне комисси йышӑннипе йышӑнать пулсан, комисси йышӑнать пулсан сыснасемсӗр пуҫне ытти выльӑх-чӗрлӗхе те вӗлерсе ҫунтарса яма пултараҫҫӗ. Пӗлтӗр Нижегородская область тетпӗр ӗнтӗ. Нижегородская облаҫра ҫак Африка чуми пулнӑ хыҫҫӑн унта ҫак зонӑри лашасене те, ӗнесене те, пӑрусене те, сурӑхсене те пӗтӗмпех пӗтерсе, ҫунтарса ячӗҫ. Ну, эп шутлап, тӗрӗс турӗҫ. Ун хыҫҫӑн ҫак пирӗн Нижегородская облаҫра ҫак Африка чуми ҫуккӑ. Ялта пурӑнакан ҫынсем вӗсем выльӑх-чӗрлӗхсӗр пурӑнма пултараймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене эпир паян каласшӑн. Сирӗн сыснасене эпир паян туянма хатӗр рынок хакӗпе. Унсӑр пуҫне или эпир укҫа паратпӑр, или эпир вӗсене пама пултаратпӑр паянхи кун тынасем, вӑкӑрсем. Вӗсем или унта мӗнпе паянхи кун мӗнле выльӑх-чӗрлӗх усрас теҫҫӗ, ҫавсене усратсӑр. Ну, сыснапа паянхи кун ӗҫлеме килте хуҫалӑхсенче йывӑртарах. Килте сысна тытакансене хӑрушсӑрлӑх йӗрки пирки тепӗр хут аса илтерсе хӑварар. Ветслужба вакцинаци ирттернӗ чухне айккинче юлмалла мар. Сыснасене ирӗке кӑлармалла мар. Выльӑх тытакан витесене пӗрмай тасатса тӑмалла. Шӑшисене шӑна-пӑвана ӗрчетме памалла мар. Выльӑха апат каяшӗ ҫитермелле мар. Сысна ҫурисене ятарлӑ вырӑнсенче, документсем пур пулсан ҫеҫ туянмалла. Выльӑх вилсе кайсан тӳрех ветслужба ӗҫченӗсене чӗнмелле. Тыр-пул вырӑнне автомобильсем йышӑннӑ. Шупашкар районӗнче ҫапла майпа сӗмсӗррӗн саккуна пӑснӑ. Ҫӗр сиенӗн тӑкакне те саплаштарнӑ, пӗрре мар штраф та ҫырса панӑ. Лав вырӑнтан тапраннӑ темелле. Анчах пуҫланӑ ӗҫӗн вӗҫӗ-хӗрри курӑнмасть те. Раҫҫей ял хуҫалӑх надзорӗн Чӑваш Енри управленийӗ икӗ ҫул каялла тӗрӗслев вӑхӑтӗнче Ҫӗнӗ Шупашкар ҫывӑхӗнче автомобиль лартмалли лаптӑка асӑрханӑ. Хула таврашӗнчех вӑл. Интернационалист-салтаксен урамне хирӗҫ. Апла пулин те ял хуҫалӑх ҫӗрӗ шутланать. Шупашкар районӗн чиккине кӗрет. Средняя Волга пӗрлешӳ лаптӑк шӑпах ун харпӑрлӑхӗнче пӗр гектар ҫӗр ҫине хӑйӑр, вак чул тӑкса машина лартмалли вырӑн йӗркеленӗ. Икӗ ҫул каялла килсе ҫак вырӑна килсен йӗри-тавра кунта ку ҫӗр участокӗ йӗри-тавра карта тытса лартнӑччӗ. Нумай хитре машинасем ларатчӗҫ. Хуҫасем каланӑ тӑрӑх кунта полевой стан тесе ӗнтӗ хӑйсен ӗнтӗ хӑйсен организацин машинисем, комбайнсем лармалли вырӑнсем тесе. Анчах та комбайнсем ларниех кураймарӑмӑр ун чухне. Свет юписем лартнӑччӗ. Ун чухне кунта охрана ларать забор, забор ҫумнерех тесе ӗнтӗ вӗсем пурте сыхласа, хитре-хитре машинасене сыхласа ларатчӗҫ. Паллах, ял хуҫалӑх ҫӗрӗсем ҫинче машинасем тӑратмалли вырӑн туса лартнине. килӗшмест. Ҫавӑнпа та ку пысӑк нарушени пулчӗ вӑл обществӑн. Эпир вӗсене уншӑн 30 пин тенкӗ административлӑ майпа штраф тӳлеттерме лекрӗ пирӗн. Ҫак штрафа тӳлеттернӗ чухне методика ҫут ҫанталӑк министерствин тата экологи ҫут ҫанталӑк ресурсӗн тата экологи министерствин методикине пӑхӑнса эпир ҫак обществӑна тӑкак шутласа пама лекрӗ пирӗн. Ҫак тӑкак вӑл питӗ пӗчӗк сумма тесе каламалла ҫук, мӗншӗн тесен ҫак тӑкака 8 миллион тенкӗ тесе палӑртрӑмӑр. Пӗр тӑваткал метр сиенлетнӗ ҫӗре тавӑрасси 500 тенке кайса ларать. Эппин, пӗр гектаршӑн 8 миллион тенкӗ пулса тухать. Унсӑр пуҫне обществӑн ҫӗрӗн малтанхи сӑн-сӑпатне тавӑрмалла, вак чулпа хӑйӑра кӑлармалла, пурлӑхлӑ ҫӗр кӳрсе килмелле. Паян кунта машинӑсем ҫук ӗнтӗ, ҫутӑ юписемпе картасене пӑснӑ. Машина лартмалли вырӑн пулни пирки ак ҫак хуралтӑ ҫеҫ аса илтерет. Анчах хальлӗхе ку лаптӑк пирки пурлӑхлӑ ҫӗр теме пулмасть. Малтанхи сӑн-сӑпата тавӑрмашкӑн пӗрре мар предписани ҫырса панӑ. Юлашкине октябрӗн пӗрремӗшӗччен пурнӑҫа кӗртмелле. Предписанисене те общество хӑй вӑхӑтӗнче пурнӑҫа кӗртсе пымарӗ. Уншӑн тата мировой сучӗсем патӗнче пирӗн обществӑн директорӗпе темиҫе хут та лекме тӗл пулма лекрӗ. Вуншар пин штраф та пӗрре кӑна мар тӳлемелле пулчӗ вӗсен. Ҫак 30 пиншер пуҫне тата тепӗр вуншар пин тӳлеме лекрӗ. 8 миллион тӑкака тӳлеттермешкӗн управлени арбитраж судне тухрӗ. Арбитраж решени хыҫӗнчен общество пирӗн Владимирти кассационный суда та ҫитрӗ, жалоба ҫырса пачӗ ӗнтӗ вӗсем. Ун хыҫӗнчен Чулхулари Атӑлҫи арбитраж судне те ҫитсе килтӗмӗр. Пӗтӗм судсем пирӗн пире майлӑ пулчӗҫ тесе калас килет. Малалла ял хуҫалӑх надзорӗн умӗнче тепӗр тӗллев – укҫана шыраса илмелле. Ҫак ыйтупа суд приставӗсем патне тухнӑ. Унтан каллех арбитраж судне. Хальхинче кивҫенекен организацин пурлӑхне аукцион ирттерсе сутса ямашкӑн. Ҫакӑн хыҫҫӑн лав вырӑнтан тапраннӑ. Общество вӑй ҫитерсе ҫак 8 миллиона тӳлесе яма вӑй ҫитерчӗ. Паянхи куна ҫак ӗҫ, ҫак суммӑна эпир Шупашкар район муниципальное образованине куҫарса панӑ. Мӗншӗн тесен ҫӗре хӑш районта пӑснӑ, ҫав сумма ҫав района каять. Ҫавӑн пек пӑснӑ ҫӗрсене тӳрлетме тесе ҫав района ярса параҫҫӗ. Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви ҫӗре сиенлетекенсене пысӑкрах штраф тӳлеттерме сӗннӗ. Вӑл кадастр хакӗнчен 40-50% ытларах пулма пултарать. Халӗ ҫак йӗркене администраци правине пӑсни пирки калакан кодекса кӗртмелле. Унччен яваплӑ министерствӑсемпе ведомствӑсен хак памалла. Халӗ ахаль ҫынсем ҫӗре пӑснӑшӑн 2000 тенкӗ, юридици сӑпачӗсем тата должноҫри ҫынсем 4000 тӳлеҫҫӗ. Малашне ахӑртнех кун пек пулмӗ. Калӑпӑр, 10,000 гектарӑн кадастр хакӗ 400 000 тенкӗпе танлашать пулсан, 5 гектарӗ ҫӳп-ҫаппа вараланнӑ-тӑк 200 000 тенкӗ штраф пулӗ. Кадастр хакне палӑртман-тӑк граждансем 5, 10 000 тенкӗ, юридици сӑпатне илмен предпринимательсем 350, 500 000 тенкӗ, юридици сӑпачӗсем 700 пинрен пуҫласа 1 миллион тенкӗ таран тӳлӗҫ. Ҫак йӗрке ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене ҫеҫ пырса тивет. Ҫӗре наркӑмӑшлани, радиоактивлӑ хими хутӑшӗсемпе, производство каяшӗсемпе варалани тата ҫиелти пурлӑхлӑ сие илни ҫӗре сиенлетни шутланать. Пестицидсемпе тата наркӑмӑшлӑ химикатсемпе пӗлсе усӑ курманнисене те ҫак йӗркепе явап тыттараҫҫӗ. Ман харпӑрлӑх, кирек мӗн тума пултаратӑп. Хӑшӗ-пӗри паян ҫак саккуна тӗпе хурса пурӑнать пулас. Анчах саккун тата йӗрке пуриншӗн те пӗр. Ял хуҫалӑх ҫӗрӗ ҫинче вӑл кирек кам аллинче пулсан та ял хуҫалӑх продукцине туса илмелле. Пушӑ вырттаракансене тата тӗллевсӗр усӑ куракансене явап тыттараҫҫӗ. Ку енӗпе республикӑра уйрӑмах ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗр лаптӑкӗсене патшалӑха тавӑрнӑ тӗслӗхсем те пур. Паян ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене варалакансемпе ҫеҫ мар, ӑна усӑсӑр вырттаракансемпе кӗрешессине те мала хураҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра 21 пин гектар ҫӗр сухаланмасть. Кун пек лаптӑксем уйрӑмах Шупашкар, Муркаш районӗсенче йышлӑ. Атӑл хӗрринчи, хула, пысӑк трасса ҫывӑхӗнчи ҫӗрсем хаклӑ пулни, муниципалитетсем сарӑлнӑ май вӗсен пӗлтерӗшӗ тата хакӗ ӳссе пыни куҫкӗрет. Ҫакӑн пек лаптӑксене ҫаврӑнӑҫуллӑ ҫынсем туянаҫҫӗ. Паллах, вӗсен тӗллевӗ ял хуҫалӑх продукцине туса илессипе ҫыхӑнман. Ҫӗре туяннӑ чухне те вӗсем час-часах саккуна пӑсаҫҫӗ. Ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене чи малтан республикӑн туянма ирӗк пуррине уямаҫҫӗ. Ял хуҫалӑх ҫӗрӗсем ҫинче, паллах, ял хуҫалӑх продукци туса илмелле. Ҫак ҫӗрсен ҫум курӑкпа ӳссе лармалла мар. Ҫавӑнпа та пирӗн умра Чӑваш Республикин глави Михаил Васильевич Игнатьев. тӗллевсем лартаҫ ҫак ҫӗрсене усӑ курмалла тесе. Паллах, мӗн килсе тухать-ха паян пирӗн ҫак ҫӗрсене илеҫҫӗ те ытларах ҫак хитре илемлӗ вырӑнсенче илнӗ ҫӗрсем те усӑ курмаҫҫӗ. Мӗншӗн-ха? Мӗншӗн тесессӗн ҫакӑнта илекен ҫынсем шухӑшламаҫҫӗ ҫакӑнта продукци туса илесси пирки. Вӗсен шухӑшӗнче ҫак мӗнле те пулсан ытларах укҫа туса илесси ҫӗр ҫинче нимле нимле те ҫак ҫӗре усӑ курмасӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн тӗллев ҫак ҫӗрсене ял хуҫалӑх ҫӗрӗсенчи ҫинче продукци туса илччӗр тесе енчен те вӗсем усӑ курма пулмаҫҫӗ пулсассӑн паянхи кун законодательство ҫак ҫӗрсене пама пулать. Арендӑна ҫак ҫӗрсенчен отказаться тума та пулать. Ӑна питӗ процедура унӑн ҫӑмӑл. Ҫакӑн пирки ҫырмалла анчах заявлени Росреестрта. Ҫак заявление ҫырнӑ хыҫҫӑн ку ҫӗр участокӗ ҫинчен те малашне те ответственность пулса тухать район вырӑнти влаҫсен, районти влаҫсен. Вара вӗсем районти влаҫсем ҫак ҫӗрсен ҫинчен те вӑхӑтлӑ усӑ курса унта продукци туса илмелле. Паян эпир нумай калатпӑр ҫӗрсене вӑхӑтлӑ усӑ курмалли пирки. Паллах, унта нимле ҫумкурӑк та ӳсмелле мар. Ҫак ҫӗрсем ҫинче яланах вырӑнлӑ вӑхӑтлӑ ҫӗр продукци туса илес пирки пысӑк налогсем хӑпартасси пирки те паянхи кун 0,% кадастр ҫӗр сумӗнчен илеҫҫӗ пулсассӑн налога усӑ курман ҫӗрсем ҫинчен вара ҫак налогне ӳстересси ӳстерме пултараҫҫӗ законодательство тӑрӑх 5 хутчен те. Паллах ӗнтӗ ку меслетсемпе усӑ курмалла. Ҫак ҫӗр ҫинче ӗҫлемен ҫынсене вара вӗсен штрафне те тӳлес пулать, налогне те пысӑкрах тӳлес пулать. Ҫавӑнпа та кам хуҫасем ҫак ҫӗр ҫинче, вӗсен вӑхӑтлӑ усӑ курмалла, енчен те усӑ курма хӑйсен майӗ ҫук пулсассӑн, ӑна ҫак ҫӗрсем ҫинчен отказ памалла вӗсен. Паян ҫӗрпе тӗллевсӗр усӑ курнине ҫирӗплетсен, саккунпа ӑна туртса илме ирӗк пур. Ҫакна валли 3 ҫул ҫӗре тӗкӗнменнине ҫирӗплетмелле. Ҫак тӗллевпе Росреестр тата ял хуҫалӑх надзорӗ пӗрмай тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Ҫак ӗҫе муниципалитет ертӳҫисене те хутшӑнма чӗнеҫҫӗ вӗсем. Ҫӗр налукӗ тата унпа ҫыхӑннӑ штрафсем вырӑнти бюджета кӗреҫҫӗ. Ҫӗр лаптӑкӗсене усӑ курманни тата ял хуҫалӑх культурисене ӳстерес вырӑнне ҫумкурӑк кашласа тата йывӑҫ-тӗм симӗсленсе ларни ҫӗр законне пӑсни пулать. Ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ ҫӗрсене епле усӑ курнине пӑхса тӑма Росреестрта ҫӗр надзорӗ инспекторӗсем ҫуллахи тапхӑрта чылай тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Сӑмахран, 2012 ҫулта пилӗкҫӗраллӑ тӗрӗслев ирттернӗ. Ҫӗр саккунне пӑснине 255 хутчен палӑртнӑ. Июнь уйӑхӗнче Муркаш районӗнче кӑна ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн 64 ҫӗр лаптӑкӗ тӗллевлӗ усӑ курманнине тупса палӑртнӑ. Июль уйӑхӗнче республикипе 200 ытла тӗрӗслев ирттернӗ, вӗсенчен 100 ытла саккуна пӑснине палӑртнӑ. Айӑплисене пурне те асӑрхаттару панӑ. Асӑрхаттаруне ҫӗр ҫитменлӗхне пӗтеричченех пама пулать. Ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ ҫӗрсене 3 ҫултан ытла тӗллевлӗ усӑ курмасан закона пӑхӑнса ҫав ҫӗрсене туртса илме те пултараҫҫӗ. Саккунсӑр майпа ҫӗр туянакансене тата ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗпе тӗллевсӗр усӑ куракансене явап тыттарас, патшалӑх интересӗсене шута илес тӗллевпе Пурлӑх тата ҫӗр хутшӑнӑвӗсен министерстви суда документсем тӑратать. Ҫапла майпа паянхи куна 180 гектара яхӑн ҫӗре тавӑрнӑ. 556 гектар тӗлӗшпе суд пырать. Лаптӑксене нумай ачаллӑ ҫемьесене валеҫсе параҫҫӗ. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр. Италия близко. Беатриче – изысканность, чувство меры и безупречный вкус. Капризный, манящий и недоступный. Он создан, чтобы покорять. Беатриче. Мегамол – мультибрендовый бутик «Стрекоза».